ស្វាគមន៍មកកាន់ Channel Cambodia Nature Learning Chinese ទាំងអស់គ្នាវីដេអូខ្លីនេះខ្ញុំធ្វើដើម្បីបង្ហាញពួកយើងអំពីរបៀបដែលពួកយើងអាចរកវីដេអូក្នុង Channel Cambodia Nature បានយ៉ាងងាយហើយតាមលំដាប់តាមលំដោយមានន័យថាពួកយើងអាចសិក្សាភាសាចិនទៅតាមកម្រិតដែលពួកយើងស្ថិតនៅបើទោះបីជាមេរៀននៅក្នុង Channel របស់ខ្ញុំសប្តាហ៍នេះវាមិនទាន់បានទៅដល់កម្រិតខ្ពស់យ៉ាងណាក៏ដោយប៉ុន្តែក៏យើងអាចនិយាយបានថាវាមាន កម្រិតមិនទាន់ចេះសោះកម្រិតចេះតិចតួចនិងកម្រិតចេះអាចថាអាចប្រើប្រាស់ជាការសន្និសីទខ្លីៗបានអញ្ចឹងខ្ញុំអាចបែងចែកវាទៅជាបីកម្រិតបែបហ្នឹងអញ្ចឹងដើម្បីងាយស្រួលដោយសារខ្ញុំបានខមមិនខ្លះអំពីគ្នាយើងដែលគាត់បានមើលហើយគាត់ថាពិបាករកពិបាករកមេរៀនបន្តបន្តណាគាត់អាចដឹងថាតើមេរៀនដែលត្រូវចេញបន្ទាប់ពីមួយហើយទៅមួយទៀតទៅតាមរបៀបណាអីទៅឯណាឥឡូវខ្ញុំនឹងបង្ហាញពួកយើងឲ្យបានឃើញ ហើយខ្ញុំចង់បង្ហាញពួកយើងដែរថាវីដេអូនេះខ្ញុំអាចនិយាយបានថាគឺធ្វើសម្រាប់អ្នកដែលថ្មីសម្រាប់ Channel ខ្ញុំមានអ្នកគាត់អត់ទាន់បានជួបប្រទះអត់ធ្លាប់បានហ៊ាន Channel អត់ធ្លាប់បានមើល Channel របស់ខ្ញុំពីមុនមកហើយគាត់តែមកឃើញអញ្ចឹងគាត់អាចរកវិធីសាស្ត្ររៀនភាសាចិនបានតាមរយៈបែបហ្នឹងណាអញ្ចឹងយើងចូល YouTube មកបន្តមកទៀតយើងវាយត្រឹមតែពាក្យ Learning Chinese មកណា Learning Chinese នោះពួកយើងនឹងឃើញ ខ្ញុំមិនច្បាស់ថាតើ Channel អ្នកដតីទៀតក៏អាចនឹងឃើញបែបហ្នឹងដែរឬទេប៉ុន្តែ Channel របស់ខ្ញុំខ្ញុំដាក់ទៅគឺវាចេញបែបហ្នឹងនេះណាគឺរៀនភាសាចិនងាយៗភាគមួយរៀនភាសាចិនងាយៗភាគមួយហើយបើសិនជាពួកយើងចង់ដឹងថាតើអាហ្នឹងជាវីដេអូរបស់ Channel ផងខ្ញុំមែនឬក៏មិនមែនពួកយើងមើលឯនេះ Cambodia Nature Learning Chinese ខ្ញុំអាចខ្ញុំសូមបើកវងកញ្ចក់បន្តិចដោយសារខ្ញុំឃើញ Channel មួយទៀតរបស់អ្នកផ្សេងគាត់បានយកវីដេអូរបស់ខ្ញុំទៅផុសក្នុង Channel ផាន់គាត់ណាប៉ុន្តែខ្ញុំមិនជាបញ្ហាទេគាត់យកផុសក៏ផុសទៅចាស់វាមិនជាបញ្ហាទេណាប៉ុន្តែកុំឲ្យពួកយើងច្រឡំពួក Channel ផាន់ខ្ញុំគឺ Cambodia Nature Learning Chinese ហើយ Channel មួយនេះខ្ញុំផលិតខ្ញុំមិនដឹងថាឈ្មោះអីទេប៉ុន្តែគាត់បានយកវីដេអូរបស់ខ្ញុំទាំង 8 ភាគហ្នឹងគាត់យកទៅផុសនៅក្នុងវីដេអូរបស់គាត់ណាក្នុង Channel ផាន់គាត់ណាអញ្ចឹង បន្តមកទៀតបន្តពីពួកយើងឃើញឡើងហ្នឹងហើយនេះរៀនភាសាចិនងាយៗភាគមួយហ្នឹងហើយហើយចំណងជើងផាន់វាគឺ Learning Chinese Pin in Part 1 for Beginner Learner ណារៀនភាសាចិនកម្រិតដំបូងភាគមួយអញ្ចឹងពួកយើងចូលមកយើងចុចវាអញ្ចឹងមកចុចឡើងហ្នឹងហើយពួកយើងទាញមករក Channel នេះណាពួកយើងទាញរក Channel នេះមកចុច Channel ហ្នឹងទៅ ចុចវាដៃចូល Channel មកបន្តិចនេះណានេះគឺ Channel ផាន់ខ្ញុំតែម្ដងគឺជាផ្ទាំងនៃ Channel ផាន់ខ្ញុំនេះជារូបភាពមកសិនណានេះជាផ្ទាំងនៃ Channel ផាន់ខ្ញុំអញ្ចឹងមានន័យថាក្នុងនេះគឺជាសត្វជាវីដេនូដែលខ្ញុំបានផុសឡើងទាំងអស់ណាតើតើនៅភាសាចិនហ្នឹងអញ្ចឹងពួកយើងមិនមែនមើលនៅកន្លែងហ្នឹងទេដោយសារពួកយើងមើលនៅកន្លែងនេះក៏វាមិនតាន់តាមលំដាប់ដែរ យើងមើលទៅយើងអត់ដឹងពីព្រោះអីវីដេអូខ្លះខ្ញុំផុសយូវីដេអូខ្លះខ្ញុំទៅផុសអ្នកខ្លះក៏ទៅមិនហ៊ានគាត់ត្រូវមើលវីដេអូថ្មីផុសអញ្ចឹងពួកយើងចូលមកលីសណា playlist ខ្ញុំចុច playlist ទៅអូខេនេះplaylist ខ្ញុំបានរៀបវាទៅជា4រៀបវាទៅជា4អញ្ចឹងពួកយើងមើលទៅតាមលំដាប់តើតាអីខ្លះដែលយើងពួកយើងត្រូវមើលដំបូងអញ្ចឹងដំបូងគឺនេះសម្រាប់អ្នកដែលមិនទាន់ចេះសោះតែម្ដងពួកយើងមើលខាងនេះគឺ Learning Chinese Pinyin with Cambodia Nature Channel okay យើងនឹងចុចមើលទៅអញ្ចឹងក្នុងហ្នឹងគឺមាន 8 1 2 3 4 5 6 7 8 ណាអញ្ចឹងខ្ញុំមាន 8 នាក់ 8 ហ្នឹងគឺតកតងនឹងយើងរៀន pin in ពីដំបូងនៃភាសាចិនគឺយើងចាប់ផ្ដើមឡើងគឺ pin in អញ្ចឹង 8 ហ្នឹងពួកយើងមើលទៅគឺ 8 អញ្ចឹងពួកយើងរៀនតាមលំដាប់ទី 1 ទី 2 ទី 3 ទី 4 ទី 5 ទី 6 ហ្នឹងមករហូតដល់ចប់ទី 8 ហ្នឹងមក បន្តពីចប់អាហ្នឹងហើយតើយើងទៅណាទៀតបន្តពីយើងរៀនចប់មេរៀនទាំង 8 ហ្នឹងនៅពេលដែលយើងចេះប្រើប្រាស់ pin in ហ្នឹងហើយពួកយើងត្រូវបន្តទៀតត្រូវបន្តនេះ Learn Chinese conversation for beginner មានន័យថាពួកយើងរៀនភាសាសន្ទនាភាសាចិនកម្រិតដំបូងសម្រាប់អ្នកដែលរៀនដំបូងអញ្ចឹងមានន័យថាបន្តពីយើងចេះ pin in អស់ហើយពួកយើងត្រូវរៀនការសន្ទនាខ្លីៗ ក្នុងហ្នឹងការសន្ទនាវាមិនវែងវែងទេវាតិចតិចតិចតិចណាមួយគ្នាហ្នឹងមានពីរបីពាក្យពីរពាក្យហើយអានេះក៏វាមិនមែនជាសម្លេងផងខ្ញុំដែរសម្លេងដែលខ្ញុំដាក់ចេញមកនេះគឺខ្ញុំយកពីសាលា
không chư đây nè sẽ là không chư dân được không chư được phần bên dân này nè cứ để ra vì môn mắt nhầm bàn thể hiện là nó hay nhầm bàn xong cục bị xâm lệnh nhầm máu cứ xâm lệnh dân vậy thì ai ta chỉ tăng đa tầm đó á chắc phụ dân ai vô về tập mở hiện hay mê hiện nó cứ tràn mê ra hồ tập đó mà phải buồn mê riêng nè mà phải buồn mê riêng cứ ăn bên xâm lệnh trong tế khăn nó cứ sao ta chỉ xâm lệnh phản kê thằng nói xâm lệnh cứ xâm lệnh phản kê bần này mê riêng cứ nhầm lại riêng nè nhầm prai chỉ slide hay nhầm riêng nhầm record về chân màu tầm đó nhầm riêng bên chẳng á chẳng bây giờ ai mơ nó mình được không nó về miền mà phải bốn hay nhóm sáng khai này mỗi bị bay càng có nước tớp nhóm sáng khai mình đây là nhóm sáng khai bị tặng nó không mê riêng nó không video năng tặng nó cho cho không bay video trong khỏi năng mình đây là bay video nó cứ bị mà phải bốn nó cứ nó không bay video này phần lái dân của ta riêng mùi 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 tớp vui vui cái lấy thì mùi này phải bây giờ cái bốn này tí cho ngã bay này tí khá mình đâu tầm pi này tí vậy á chắc bây giờ anh mới tạm năng mà phải bay mình hiện năng chắc bây giờ bây giờ che năng hỏi mình bắt chết store các bạn ở dưới chân vô khá các bạn đã nói được sao ấy thì sao chân dương mà anh ta riêng ở chế thầm mê định ở chế phở phía lọ cho bạn thầm đó ngay bộ dương nào biên sự thơ mê hình dự trơn để tự dựng thầm mưa trong bộ tòa bên năng hát của dương mà mới thì thật thay dương thầm mê này tiền trong bộ đoàn tiên hát của dương mê này nấy muối phía muối rồi vô kế vợ mà tiên của dương mê này nấy và tòa mà tiên này vì nó bộ dương anh rất bàn xâm nhập nhóm nhóm tròn của dương mở này hình á mê là riêng bị phía xa chân nghe như vậy trăm ngày phía xa chân nghe như vậy trăm ngày nó cứ chỉ biết để nhóm riêng tới chỉ nhóm bà riêng tới chỉ rồi biết tha xem ao chỉ biết khay khay máu này ở tiêu nhóm ao bị biết anh chàng máu tập mới nhóm sầm rai vì tới chỉ tiêu ho anh chàng á hai nhóm phải chỉ hai rai thình chỉ ca sự thể đại vậy nè bên đây anh chia sẻ bằng lời xả so nhóm điểm sâu sát anh chàng hai tập nhóm lấy tới chỉ miền chỉ đi càng cao mấy nhóm ai hỏi mới thích nè nhóm ban vai bật hàm chỉ bị anh chăng á chỉ liền chăng hay ồ anh ấy xa internet điện sang chăng bị ở chỗ bán nữa chăng artist ở đây thế chăng nhóm giờ chăng cây bán thứ ta nông nấy chưa miền hay mê đến nhóm nó phải cho được nó là rồi đời xa nhóm băng đang băng lấy đấy của dân khởi nhé nè miền lấy chứ miền hay miền nào miền lấy môi lấy pi máu lấy môi lấy pi son son môi son son pi rồi hồ đó chẳng có việc đọc phần phần video ấy mà đọc sẵn ngày nắng chứ đọc phần video nó cứ xử mẹ phụ dương ai bật to là hô thay nhóm nâng bởi châu nâng là hô nó màu video nhưng bởi châu nâng mùi dẫn á nè phụ dương anh bơi là tam nâng nên xử mẹ này là phụ dương đây mà toàn ban tam đàn video nhưng bị đa màu và nên xử mẹ này là tam đàn hết phụ dương anh bơi thầm tay hỏi tập phụ dương cho subscribe được thằng này tới nên phụ dương cho subscribe lại này tới cứ nợp bê đã nhóm phong video mỗi phụ dương nâng khơi notification phần bên nợp lại notification này hả chẳng ở tập cho subscribe tới cứ như đằng khơi nhảy như đằng khơi nhom học video thôi cái thò mà ngày mua được co mà ngày pi được co đi ngày mua anh chẳng là tam pi về là nhom miền mà sang nhom miền chở nhom thôi chở mà sang nhom mà sang miền thế cứ nhom cất tới tam này mà sang nhom pi khác có được vô cả đấy nè nhom mình coi được thưa anh nắng á nè hay thưa nó nhom giờ đã smart răng bên đây giờ đã smart răng thì nhom thưa còn là chỉ cả một bên tầm rồi chặt luôn ai để sai nhom cứ chỉ chặt cả về riêng vì muốn mà có thọ mình bảo sao về riêng bên đây là sao cái ta xem xét được nhóm bọn băng ca bình nó sẽ là chào thì mỗi người đã xa dân đăng ấy biết hai cứ vì mình xong bà có nó dân nhóm bọn bạn vì bọn bạn thì chắc là dân tự nhóm mình và riêng và đấy bà xin nhóm ai thường chế bán có ai ta dân ai bọn bình nhóm rồi chất luôn ai bán phát ai thay nhóm ai bà đo lầm riêng và riêng tự tham internet chẳng tới hai miền khi dân quật xu quật anh chẳng nhầm riêng điện cho ai đó sai về chia vậy được bụng nhầm chẳng thưa năng sẹo vậy nè chứ nhầm chơi một đoạn tiết bụng nhầm miền này thì mối tọa mọi này thì pí tọa mọi tiết anh ấy tọa mọi tiết anh ấy của bạn bắt đầu anh ấy cứ vừa lỡ vì mình tập pí mê hiển đây hay là nắng nhầm kết hai vì mình sau chưa sùng khăn đó bà sanh bụng nhầm miền mới của bụng nhầm mới tới bạn thấy bà sanh bụng nhầm mình sau miền pí mới đấy mình bắt các bạn đây nè mình sẽ bàn hà thế để sai anh cứ mê hiển vì hiển vẹn vẹn vì hiển vẹn vẹn tên nhá vì hiển vẹn vẹn hồ đó vâng vâng nhưng mình bên đây tha về vâng lại là tha nịt tì vâng thì cứ chẳng dạy tha chụp bị ấy vì anh chở chở quá hình dẫn bộ dân miền phê bộ dân anh mơ tới bộ sân chạc miền phê tới bộ dân mơ tại vì phần này nó có bán nên mình chụp anh hà thế ná dẫn phần năng hay chia vây đây nhóm chẳng xa xong bộ dân cứ bộ sân chụp bộ dân vô tha channel phần nhóm và cả tới vì mình bây giờ xa mẹ bộ dân đài để xa ấy bây giờ ai hiện thì sao chân ta làm khác ta bây giờ chân rồi có bây giờ ai dù là bạn thì sao chân bạn khác thay một tập bây giờ hiện ở sạch lá rồi có
dây đúng thái miền bây giờ em xem mẹ của dân của dân ai subscribe ở trong phóng hay recall về đây nhóm phóng video thấp của dân mơ phóng hay bà xanh trên miền ca khó con rồi có miền này thằng chọn anh nhóm ca làm rồi bấy cứ ai comment con nó để xa ấy nhóm tam tan thằng là hô để xa nhóm chọn là thật ta và tập video để nhóm chân tới nắng miền bằng hai on con xa vậy con xa không thở đây vậy là nè đây mơ video nó thật ta quạt chua bằng hai on quạt chọn lại on rồi có miền bằng hai để tận tới video phần nhóm rồi có nhóm thơ tao với miền lạc là khó con ấy dạng mà dạng mà nắng cứ nhóm tay cho tạm lan mơ ta phụ quát năng mình bật tay cho bỏ chẳng ná hay nhóm cho một cái là mà đầu chắc sẽ đang nhận lọc comment là trong video nhóm quát bàn bạn người ta ta và tôi bị quát comment hết nhóm mình bật tay cam nhóm mạch thay lời video của nhóm cái gì bóng bóng mà này quát comment đã thân tình năng video của nhóm vì tôi bóng nhóm thơ ca sau xây đại hát nhóm mình vài computer và tôi mới tiếp quát comment là và tôi bóng tiếp nhóm thu video khó nhóm mạch bàn sau xây à nắng á nhóm sẽ xây đặt đài hay nhóm tư làm rong nhóm mặt bên phần và thêm nó công chú tờ và xây và thọ và thêm á chẳng có comment mà tha vô lõ nhóm mặt thêm mà xo nó đài mất đời xa ấy thì mỗi cái đài mưa xo mưa đài nhóm sẽ xây phóng và đặc biệt là sẽ xây phóng thì biết bà xin chạy đài nhóm sẽ xây thể hiện lươn rồi con mình sẽ xây xa có thỏa bạc mưa ấy thì tuốt còn anh bóng nghiệp mà mưa xo đài nhóm vay chia lư công chú tờ để bà bà thay pin công chú tờ năng vinh chắc nhóm cho một kết để còn dây những cái trầm trắc được xa ấy cả sẽ phần nhóm với mình phải có thật trời một đời kia rồi vậy hay là so nhóm gắn cầu vì mình sẽ chạy xa hạt chẳng bà xanh chia còn phân phai trả lưu so nhóm tầm đó cứ ai năng mình cả khó sổ cố là chúng ta nhóm sẽ xin nhé xong lấy thì bấy nhóm ai đã tới chỉ tiết buôn cầm miệng đà đây xa ấy vì thông phá dương chỉ để hiện được cái vì mình lạc nạ thay vì khó sổ cố nên lạc lạ mình đây thay dương mình cho bạn mình mang chỉ chết đa bỏ kế dân dương và có chỉ trầm lời khuất khoa khá đây bị chìm bỏ thế nè chắc bà xanh nhóm vay chìa typing nơi lưu computer để có ai mơ khơi chụp bạc nè nâng chìa bạc mùi đàn chắc nhóm xanh nông phô ở bộ dân thái bà xanh chìa bộ dân bạn khơi video nhóm hỏi hãy dùng là video bằng nhóm bị miễn bằng hai ếp xem xếp bộ dân ai comment của nông năng mắt hãy xem nâng tạm đang chụp trên đây hãy chú ý subscribe hoặc là bài ấy thông bài tự tố bán bộ thông miễn bạc trăm thằng ngày chỉ riêng gọi thằng ngày bà tàu hồ hồ đó nè chẳng xem video bỏ xe xem video bây giờ thêm đấy cứ nhóm mình đặt bàn năng về tìm mối bây giờ cho channel hỏi bây giờ vài video lên Chinese mà và tạo một tiết bây giờ đang khởi video mới để mình chụp một thế background không biết cứ riêng bây giờ chẳng nghi nghi bị mối hay channel bàn năng cứ Cambodia Nature Learning Chinese hay cho châu móc bây giờ cho playlist móc tạo móc bây giờ đang mơ khởi nhà vậy để bây giờ thử diễn tả làm đẹp mình riêng pin in riêng conversation riêng word nhé chỉ riêng ngày nắng chẳng buồn nhau miền bắc nắng thế hay bà xanh buồn nhau miền ấy xem xem tiết ai bị tranh mà tại chỗ bỏ lại xem xét buồn nhau ai lượt làng bán nó nhom giờ tua và cùng trên đất á ở con